Nguta Main Switch, abamthanda kakhulu bathi nguta Bulletproof, ngowalapha eGqaka location eNgcobo kwiphondo leMpuma Kapa. Uta Main Switch kuthiwa uyazilolonga elungiselela itumente yembethi manqindi eza kuzinyaselwa eOrient Theatre kuGompo apha kwinyanga yeSilimela kulo nyaka sikuye ka-2021. Kuthiwa uta Main Switch oko wagqugqisa kwiilali zaseNgcobo eziquka ooNyanga, ooManzana, ooCwecweni, ooBhojana, ooGoboti, ooNzolo, ooNgxogi, ooMkhanzi, ooGqutyini, ooCefane, ooQolweni, ooMaqanda, ooGadini, ooSidadeni, ooXonya, ooNcorha, ooLwewini, ooQebe, ooChibini, ooBhaziya, ooBhodini, ooNomadamba, ooCobosi, njalo njalo. Kuthiwa oko etshatshela ebetha onke amadoda abhodle isabhongo, amanye afe isiqaqa. Abantu abangoosisi apha kuGompo kuthiwa bathe besokubona imifanekiso yakhe oko bemncoma besithi that is the true definition of a tall, dark and handsome man. Abantu abangoosisi oko bemangalisekile bematshekile ingathi bancanyiswe yikati. Kuthiwa lo mfana uTamain Switch ufunda kwenye yeedyunivesithi ezizinze kwiphondo leNtshona Kapa kuthiwa yi-UEE. Kuthiwa wenza izifundo ze-gender studies, wenza ii-masters kuyo. Kuthiwa itayitile yethesis yakhe ayenzayo kwii-masters kuthiwa ibhalwe ngolu hlobo ithi, "What is the reason why men catch feelings if they are the mancinzos?" Uthi ikheyisi yakhe uzawufuna ukuandastenda kwindawo yaseNgcobo apho akhulele khona. NgesiXhosa esiphandle ithi ifuna ukuandastenda ukuba amadoda kutheni aye akhetshe ii-feelings xa engamancinzo ngaphezulu kwabantu abangoosisi, kuba kuthiwa abantu abangoosisi bona bayakwazi ke upheka iimbiza zibe yi-17 zingatshi zonke. Ngaphandle kokuba uta Main Switch abe yimbethi manqindi, thina siyambona kwii-catalogue, sesimbona nakwii-Vogue magazine, sesimbona nakwii-Arm magazine, ii-Uv magazine, zonke iimagazini ii-ona zalapha kweli lizwe loMzantsi Afrika. Uyalibona netsheyini lakhe alisuki apha. Kuthiwa eli tsheyini lisuka eNew Hampshire eMelika. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841, ndinguSimo Sibucayi Nkomonye, ndiseGqaka location eNgcobo kweli phondo leMpuma Kapa. Ndizokuncoma le mbethi manqindi, ndisithi abafana bakuGompo ingathi ngebezilungiselela, ifikile imbethi manqindi yaseNgcobo ezalwa ngoDlangamandla. Uyayibona le ndoda idla ngamandla, eat by power. Dona para.